Skang thele Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mungsa chumari bai brom mai phlai tong thou. Tini bo khe chini Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, keha takhu no kaomo sei, ma chung khathoinai rao ba politics thungmai yo de, politics khemai yo de, election rao candidate bahcha ye chung fight khemai yo de. Yar mi chung bo politics no tui ye chung Christian khathoimung ni naihihmung le brekhe ongphi nai, bo ni kautma se. Are mi tini ni kautma bari nangthouhmo se chung Christian khathoinai rao chung si nangmo mthaima rao se. Chung politics no tui ye chung brekhe naihih ye, brekhe politics no chung samung wo tangmai nai. Abo nang no ang kabo yaphang chim chudo thori ye phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phio ye khnanai panda Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabo. Nai di, skangther wo chung sima, ada ada brouh le sa ou, chini khathoinai bsing rao wo politics le hamyama se, phillaima se, kauphi salaima se, corruption se, are ye sanai rao pho no tong. Bo se ro chung sima, politics bung bsaoh le hamya mai ya. Politics bung bsaoh le hamya mai ya. Himba politician rao se hamyama ong ou. Brao se sasaoh ni khatungmo, sasaoh dom sopoti gbau ri nai hing se brao se corruption khe ou. Bini kauphi sa ou, bini phil ou, akhe se politician rao se bo politics no hamyama khe brao se samung tang. Yar mi ro chung uaingsouhma bo politics bung bsaoh le hamyama le ong ya. Bo politics le kaham no panda raisa chemo se. Politics hing se kmai sing nai di, policy to rule government se. Ro ha wo brao se bagra ong ye ha tui ma se. Bodei khe se politics pho mkhaoh mkhaoh mdei mdei tong ou. Aboro le tma tma sing khe, democracy tong ou, republic tong ou, socialism tong ou, communism tong ou, akhe monarchy are hing tong ou. Bodei khe se mkhaoh mkhaoh mdei mdei khe politics wo tong ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma, bo politics no tui ye chung khathoinai rao le brekhe naihihmung ongphi nai. Nai di ro chung uaingsouhma le, skangther wo chung sima le, Kchusoyang Isor se bo politics ni sahka di yo control khe nai le Kchusoyang Isor se. Overall bo politics rao ni sahka wo control khe tuithe tongnaima le Kchusoyang Isor se. Kchusoyang Isor ni murji wo se boro ha wo politician rao brao samung tang tongmo le. Chung Bible pore khe chung mai ou, bo ha no naikol ye control khe tongnaima le bo politician rao ya, rajniti ya. Himba Kchusoyang Isor se. Chung Bible kautang pore chung le gana. Daniel bsung sungnaima ni tang 21. Bung se jora bai jo no slái ou, raja rao no noihkhlai ye tre raja rao no sungslái ou. Singkrung no singrungma bung se ri ou, bichirungnai no singrungma ri ou. Ro pore khe chung srai khe mai ou. Kchusoyang Isor se jora bai jo no slái ou are ou. Akhe raja rao no sungslái ye tre keha raja sungsa ou are ou. Yar mi no chung uaingsouhma le kma, raja rao ni sahka wo ba sorkar rao ni sahka wo tuithe tongnaima, overall control khe tongnaima le Kchusoyang Isor se. Kchusoyang Isor ni murji se. Sorkar ha tui tongnai rao, brao ni sahka wo Kchusoyang Isor se tui ou. Nang mi sing khe bung sungslái pho hoihmai ou. Bo ni example le chung raja Saul no nai khe chung nuh ou na. Kchusoyang Isor raja Saul no khatong ya ye, Israel jati ni poila raja ongnaiha raja Saul se. Raja Saul bung samung hamya tang thanng phuh wo, Kchusoyang Isor bung no raja khatong ya ye, raja Dayud no bung sungsa la ou. Chrai phuh ching se Kchusoyang Isor khasouh ye, raja Dayud no bung sungsa la ou. Yar mi no chung uaingsouhma le kma, sorkar rao ni sahka wo, government ni sahka wo Kchusoyang Isor se yak ri ye tong ou, bini icha se. Bung se slái mai ou. Sorkar rao ni sahka wo, raja rao ni sahka wo Kchusoyang Isor ni choungmo se pura ong nai. Bible pore khe chung mai ou, phai chung Bible kautang pore chung le gana. Mti kautma sung 21 ni tang 1. Kchusoyang ni yak wo raja ni bkha le tuislung dei sei, abo no bung choungmo bkhaoh bai hiyolri hoihmai ou. Ro pore khe srai khe mai ha. Kchusoyang Isor ni yakpha wo khe chung nuh na. Raja rao le Kchusoyang Isor ni choungmo ma wo se. Ro chung pore khe mai ha, Kchusoyang Isor ni yak wo se raja ni bkha le tuislung dei sei. Abo no bung choungmo bkhaoh bai se hiyolri ye tuinang mai ou. raja rao le Kchusoyang Isor ni choungmo khou se siyol nang ye ma thanng nai. Brao ni bkha rao le Kchusoyang Isor ni choungmo khou se siyol nang ye ma thanng nai. Kchusoyang Isor ni choungmo ma se pura ong nai. Are mi chung uaingsouhma le kma, sorkar tui ye tongnai rao ba raja chá ye tongnai rao, brao ni bkha no Kchusoyang Isor control khe mai ou. Kchusoyang Isor choungmo khou bai siyol ri ye tinang mai ou. Abo ni example le chung nai na, Persia ni raja Kurus hinaiha no Kchusoyang Isor bini deing yo se Jerusalem second temple, dophinima Jerusalem kuarenouh no tang snam ri ou. Jerubabel se no nangkhruhnaiha le bo Persia ni raja, raja Kurus se. Chung Bible rao pore khe chung mai ou. Bodei khe no chung uaingsouhma le kma, Kchusoyang Isor ni choungmo ma se siyol nang nai. Abo raja, abo sorkar, abo tuiphangha le Kchusoyang Isor choung mi sing khe abo samung no se ma tang nai. Are mi chung uaingsouhma le kma, Kchusoyang Isor se abo government sahka, abo sorkar ni sahka wo overall wo tuithe tongnaiha le Kchusoyang Isor se. Bung se ro purthimbi no ha tui ou are hing ou. Chung Bible pore khe chung mai ou. Phai di, Bible kautang pore chung le gana. Tma ong mi, ha tui yag naima ni yakmar le Kchusoyang ni yak wo sei, akhe bung se tuithenai jati jati ni sahka wo. Aro pore khe chung srai khe na. Ha tui yag naima ni yakmar le Kchusoyang thing yo sei. Bung se jati jati rao ni sahka wo ha tui nai. Are pore khe chung srai khe mai ou. Are mi, je sorkar cháphi tong pho ro chung uaingsouhma. Je sorkar cháphi tong pho chung brao no naisleh ma ong ya. Brao ni deing yo Kchusoyang Isor control khe mai ou. Brao ni deing yo Kchusoyang Isor samung ktor ktor tang mai ou. Tai pho no chung salai ha na. Persia ni raja, raja Kurus hinaiha se nangkhruh ye ma thanng ou. Second Jerusalem temple no tangma. Bung se nangkhruh ou. Are mi Kchusoyang Isor se abo sorkar ni sahka wo, abo government ni sahka wo samung yakmar brao no tang ri mai ou. Kchusoyang Isor ni choungmo khou bai khe ye siyol ri ye tinang mai ou. Are mi chung uana tongma kroi. Je sorkar phai pho chung uana tongma kroi. Bo se chung Christian khathoinai rao chung no tma khe phehnai hala. Nangthouhmo chung Christian khathoinai rao nangthouhmo le kehama le tma sing khe abo sorkar ni sahka wo, abo government ni sahka wo, abo ha tuinai tuiphang ni sahka wo chung le prarthana se khe ni nang ou. Jate brao kaham khe tangmai na dei. Corruption kroi khe ye gboima wo khe brao samung kaham wo tangmai na dei, Kchusoyang Isor ni thing se chung khathoinai le yaphaih ri ni nang ou. Bo se nangthouhmo le. Chung Bible kautang pore khe srai khe mai ou. Dophaima Timothi bsung sungnaima ni tangnoima. Akhe raja rao bai tre samung yakmar mainai rao ni khe ye sasa di, reingsa di, uaingsouhma saingsa di, akhe hambai risa di. Ro pore khe srai khe mai ou. Sadhu Pol le Timothi no kaukti ri tong ou. Raja rao bai khe tei yakmar mainai rao no, brao ni baoh panda wo saingsa di, reingsa di, uaingsouhma saing di. Jate brao, brao ni tangmai ma rao no brao kaham khe corruption kroi khe ye gboima wo khe tangmai nai panda wo chung brao no aisa ri nang ou Kchusoyang Isor ni thing yo. Bo se bari nangthouhma le. Akhe mangthouh phi ya, Bible chung no phrungphi ou, brao no respect ri nang ou. Brao ni tol wo tong ni nang ou, brao ni thing yo bom ye tong ni nang ou. Chung Bible kautang pore chung le gana. Dophaima Pitor bsung sungnaima ni tang 17. Joto no bau di, sasaoh ni khathoisung pal rao no hiyaokhlai di, Isor no kri di, raja ktor no bau ye brom toing di. Ro pore khe chung srai khe mai ha. Raja ktor no bau ye brom toing di. Taoh le raja le kroi kha. Arpho, keha government sorkar kha ou ne. Taoh le chung simo dei khe, rajtontro ya, gonotontro se. Yar mi bo sorkar ong ye tongnaima sahka wo. Brao no chung ma khe nai, brao no respect ri nang ou, brao no chung brom toing nang ou, ro chung pore khe mai ha le khe. Bau ye brom toing di, are raja ktor no bau ye brom toing di. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, chung brao no brom toing ni nang ou, respect ri nang ou, je sorkar pho chára thou. Christian rao ni sutur ongma sorkar pho no chára thou. Arpho chung le tma khe nai ha se khe chung le brom ri nang ou. Tma mi sing khe Kchusoyang Isor songmo ni khui le keha pho ha tuima yakmar mai ya. Yar mi ro chung uaingsouhma le chung brao no respect ri nang ou. Brao ni baoh panda chung sal bai hor bai khe chung saingsa ni nang ou. Khe mangthouh phi ya, brao ni kau chung la ni nang ou. Bible chung no srai khe phrung. Brao ni tol wo tong ni nang ou, mane brao ni kau la ni nang ou. Chung Bible kautang pore chung nai gana. Roman bsung sung 13 ni 1 chi 2ma. Joto brouh se samung yakmar mainai rao ni thing yo bom tong thou. Tma ong mi, Isor songmo brouh khubui yo le ha tui yag naima ni samung yakmar maimai ya. Akhe je mai ye tongnai rao pho Isor bai song yagpai mi sei. Are ong mi, samung yakmar mainai rao no yak batai sa khe, Isor songmo brouh no se yak batai sa mi sei. Akhe abo dei yak batai sanai le sasaoh se hamya bthai reing ye tuibi ou. Ro pore khe srai khe mai, Sadhu Pol le srai khe sa tong. Je brouh se samung yakmar mainai rao ni no brom ri di, are ou. Akhe abo le tma hing sing khe, brao le brao sasaoh mai mi ya, Kchusoyang Isor brao no saikhouh ye brao no samung yakmar mai ni panda song mi sei. Kchusoyang Isor songmo ni khui ye le keha pho ha tuima yakmar mai mai ya, are ou. Yar mi brao no yak batai sa tongnaima le Kchusoyang Isor no yak batai sa tong mi sei. Bung sasaoh se hamya dosa tuibi mi sei. Bodei khe yakmar mainai rao no, sorkar rao no yak batai sa tong mi sing khe, bung sasaoh hamyama dosa tuibi mi sei. Tma ong mi Isor no bung le yak batai sa tong mi sei. Abo sorkar le Kchusoyang Isor songmo sei. Ro pore khe srai khe mai. Ami brao ni thing yo bom ye tong di, kaula di, hingmo mthaima se. Kaula ye tongnai se. Amo thaoh ye tre Bible kautang pore na. Dophaima Pitor bsung sung 2 ni 13ma. Chubagra ni mmung wo brouh songmo samung yakmar mainai ni tol wo tong di, joto ni sahka wo tongnaiha raja no ong pho. Raja no ong pho. Brao ni tol wo tongma, brao ni kaula ye tongma, Bible wo chung no clear khe phrung. Yar mi chung uaingsouhma le kma, chung keha ma chung si ha na. Kchusoyang Isor se bo sorkar ni sahka wo, brao ni thing sahka wo raja chá ye tongnaima le Kchusoyang Isor se. Bini choungmo ma khaoh bai se siyol ye tinang mai ou. Raja ni bkha rao no Kchusoyang Isor ni choungmo ma khaoh bai se siyol ye tinang mai ou. Yar mi chung le tma khe phehna la, bo raja rao ni sahka wo ba sorkar ha tuinai tuiphang rao ni sahka wo chung le tma khe na hing se khe, chung le brao ni bo panda uaingsouhma saingphlai tongnai se, prarthana khephlai tongnai se, brao kaham khe tangmai na di. Kroima le tma hing se khe, chung brao no respect ri ni nang, honor ri ni nang, brom ri ni nang. Kethamma le tma hing se khe chung kaula ni nang, brao ni tol wo chung tong ni nang. Bo se nangthohmo. Brao ni kaula ni nang, Jisu Khristo bo sa ou na. Pharisai bai khe ye bung no sungphai mi, tax no tui ya, tuima, rema no tui ya. Kaisa ni rang no chungba tuima tui nai de, are hing ye Pharisai rao bai khe Jisu Khristo no sungphai phuh wo, Jisu Khristo bai khe kau pherao. Abo rang no nai gana, abo rang wo tma tongphi? Kaisa ni bkhrouh tong ou, are sa ou. Arphuh Jisu Khristo sakhlai ou, Kaisa ni manoi khe Kaisa no ri di, Kchusoyang Isor ni manoi khe Kchusoyang Isor no ri di. Are hing ye Jisu Khristo sa ou. Tar mane kma Jisu Khristo le sa tong, tax ri di, tax money ri di. Kaisar snammo manoi no Kaisar no ri di, are hing ou. Abo rang wo kha no Kaisar ni bkhrouh tong ou. Are ong chung uaingsouhma le tax ri nai, government no joto rules snammo ma no kaula ni nangnai hing thaima se. Bo se ro chung the siphetma. Government rao se Christian khathoimung deing yo samung hamya brao rai ye thanng khe, chung Jisu Khristo no khathoimo no effect khe thanng khe, hamyama tuibi khe, arphuh le chung government ni kau le ye Kchusoyang Isor ni kau se ma la nai. Pitor le srai khe sa ou, chung Bible kautang pore na. Samung bsung 15 ni 29. Himba Pitor bai tre sichukra rao sakhlai ha, Chung le brouh rao ni slái Isor ni kau no se ma la kuh nai. Ro pore khe srai khe mai ou, Pitor bai tre sichukra rao sakhlai ou, brouh rao samo ni slái le chung le Isor ni kau no se ma la kuh nai, are. Yar mi bo sorkar se Christian rao khathoimo ni birudhi khe bahcha khe, sutur khe bahcha khe, Kchusoyang Isor no khathoi tongmo ni sutur khe bahcha khe, arphuh le chung government ni kau lai ye Kchusoyang Isor ni kau no no ma la nai. Bo no bo chung clear khe sema. Yar mi chung srai khe chung nuh ha, chung Christian khathoinai rao politics ni deing yo ba sorkar ni deing yo chini naihihmung le tma khe nai sing khe, chung le brao panda prarthana khe nai, respect ri nai, kau la ye tong nai. Tma mi sing khe overall Kchusoyang Isor se brao ni sahka wo tong ye ha tui ou. Are sing khe chini tre keha question tong ou na. Hing khe chung khathoinai rao ba election candidate bahcha ye chung fight khe mai yo de? Nai di, bo bini bansa le bodei khe se ong nai. Chung skang the le chung setma, ang se election ni candidate bahcha ni ong tong sing khe, ang Christian ha, ang se election no ang bahcha ni ong tong sing khe, ang skang the ro setma le ang Bible wo torsa ni nang ou. Skang the le bo se nang mi. Ang Bible wo hahthu ni nang ou, Bible pore phlainaiha brouh ang ong ni nang ou, Bible wo torsanaiha ang ong ni nang ou. Ma mi sing khe je brouh Bible wo torsanaiha se Kchusoyang Isor ni bkha no simai ou, Kchusoyang Isor ni choungmo no simai ou, bini policy, Kchusoyang Isor ni tuimungma rao no simai ou. Bodei khe si khe se chung Isor bai khe reingkhohmo ma chung simai ou. Pholakthar bai khe sasaoh ni tongmung akol no sláinaiha chung ong ni nang ou. Pholakthar bai khe tuithenma brouh ang ong ni nang ou. Are ong khe se Kchusoyang Isor ano reingkhouhmo simai ou. Ma mi sing khe áda no le Kchusoyang Isor politics samung wo tangma pho reingkhouh ou. Abo ni example le chung Joseph no nai na ne. Joseph no Aigupta ha ni prodhan montri khe snam yag ou. Khe mangthoh phi ya Daniel no pho chung nai na. Daniel pho Nebuchadnezzar ni nangthouhmo keha tuiphang se. Nebuchadnezzar ni yakgra ni brouh se Daniel pho. Bodei khe áda no le Kchusoyang Isor politics samung wo tangma pho no reingkhouh ou. Bo se ro chung setma le Kchusoyang Isor abo samung no reingkhouh de reingkhouh phi. Abo ang si nai ni panda wo ang le Isor ni kauthai se torsa ni nang ou. Isor ni kauthai rao ang tor khe se, phola bai khe ang tuithoimo brouh ong khe se Isor ano reingkhouhmo no ang simai nai. Pholakthar ni tuithoimo bai khe aini tongmung akol no ang slái khe se ang simai nai. Ma mi sing khe ro chung uaingsouhma, chung to akhe nai ha sing khe politics wo samung tangnai rao le pah corruption se. Jati ni baoh panda wo hing ye mung the ou. Gorib rao ni ham panda hing ye brao mung the ou. Bo se brao sasaoh ni pocket wo, brao sasaoh ni chuh nai. Rang khatung ye samung tangnai se bang ou. Bubui daoh daoh khe mkha yaphaih ye samung tangnai kroi. Gorib rao panda wo, kangal gorib rao panda wo, deso bai khe unnoti ong nai, deso bai khe chá chuh nai, abo ni panda chungnai le kroi, sasaoh ni rangkhou poicha no khatung ye phainai se bang ou. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, ang se candidate bahcha ye fight khe ni nai khe, skang the le ang Bible wo se tornang ni nang ou. Kchusoyang Isor no reingkhouhmo se nang mi. Ang rang khatung ye hahmo mai ya. Aini sasaoh ni khatungmo bai khe ang tangmo ya. Himba Kchusoyang Isor no reingkhouh khe se, jati ni ham panda bo da no reingkhouh ha, deso ni ham panda bo da no reingkhouh ha, politics samung no reingkhouh ha, abo no se ang clear khe ang sini nang ou. Prarthona bai khe Kchusoyang Isor no aisanaiha se ang nang ou. Are mani phungha phungha khe rang khatung ye candidate bahcha sing khe, aro le kakromo tongnai se. Are mi chung sima le kma phai di, chung Isor ni kauthai se torsa na. Isor ni kauthai torsa khe se Isor ni bkha no simai ou. Kchusoyang Isor no sniruh sniruh mai ou. Bini choungmungma, bini tuimungma, bini policy rao no simai ou. Abo dei khe nung gboima khe tangmai nai. Jati ni baoh panda nung tang ni ha sing khe, Bible chung no phrungmo tong ou. Phai di, kautang pore chung le gana. Mti kautma bsung 14 ni tang 34. Tumulthima se jati no tuisa ou, himba pap le joto brouh no brom sphainaima sei. Ro pore khe srai khe mai ou. Tumulthima se jati no tuisa ou, are ou. Pap khebu brom sphainaima sei. Hamyama sei pap le. Are mi nung se jati ni baoh panda wo tang ni hing ye bahcha ha sing khe, ha ni tuiphang hing ye nung bahcha ni nai ha sing khe, nung tumulthih khe tongnaiha se, Bible bai khe tongnaiha se. Nai ro chung uaingsouhma, je brouh politics samung wo tangnai rao chini Christian rao bsing pho girja se pokpai thanng. Bible porema le kchalma se, kuarenouh nouhtor kho se hah ya. Bori khe sa sa politics samung wo se gbu ye kchaupai ye thanng. Kchusoyang Isor no khathoithai la se, nini tumulthihma no snam ye se nung politics samung wo baihse nai. Abo ong khe se nini jati le ham nai. Kaukti kaham kroi ye se jati le bai ou, are ou. Khe abo kaukti kaham le bukti ni ching yo phaiphi sing khe, Isor ni kauthai wo se kaukti kaham le phai ou. Isor se singrungma ri ou, tai pho chung pore le ne. Singrungma le bukti ni ching mai, Kchusoyang Isor se ri ou. Isor ni kauthai se singrungma. Are mi chung uaingsouhma le Isor ni kauthai yo se chung tor ni nang ou. Jisu Khristo bini sichu rao panda prarthana khe bari nangthouhmo, abo kautang keha pore se ang bo kautma no mthaoh nai. Khupor Kaham Johon bsung 17ma ni tang 8 yo tang 17. Nung brao no purthimbi ni tuinang yag naima hing ye le ang saing ya, himba hamyama ni brao no nung drao yag naima se ang saing ou. Ang purthimbi ni ong ya ongmo deino brao pho purthimbi ni ya. Nini gboima bai brao no kthar khe si di, nini kau se abo gboima. Ro pore khe chung srai khe mai ou. Jisu Khristo bini sichu rao panda prarthana khe ou. Brao no tuinangma le ang saing ya, himba brao no hamyama ni drao sao di. Abo Soitan ni yak ni drao sao di, are sa ou. Brao le bo purthimbi ni ya, ang purthimbi ni ong yamo dei brao pho purthimbi ni ya. Are mi nini gboima bai khe brao no kthar khe si di. Abo gboima le tma phi? Nini kauthai, sasro ni kauthai no gboima, abo bai se kthar ong nai. Abo bai se abo hamyama Soitan no drao sao nai. Are mi ro chung uaingsouhma kma. Ang candidate bahcha ye, ang fight khe ni naimo ba, ang bukti yo kathingthai la thai. Bible ni kauthai se ang kathingthai la thai. Bible ni kauthai se ang snung thai. Bible se ang tor ni nang ou. Abo ong khe se aini lama no clear khe ang nuh nai. Politics ni samung wo pho buktui party yo ang join khe khe, ang jati ni bo panda wo kaham khe tangmai nai, ha ni bo panda ang kaham khe tangmai nai, abo lama no clear khe nung nuh nai. Isor ni kauthai nung tor khe se, Kchusoyang Isor no nung snaih thung la thing yakaru khe la khe se. Bo se tei bo sa dei, chung bangma politics thungnai rao Kchusoyang Isor no pau pai ye thanng. Abo ma se betha kromo mthai mala. Abo ma se kagrungmo le Soitan bai khe nung no hamyama jila khe bai bur ye tinang nai se. Ro chora khe uaingsouh nai mi se khe bangma politician rao abo Soitan bai khe se hamyama jila khe bai brao no bur ye tinang ou. Abo se brao lama kro pai ye thanng ou. Corruption bangmo le abo se. Soitan bai khe brao no hamyama jila khe bai tinang thanng ou. Poila poila brao chung ou, deso ni bo panda kaham tang ni, gorib rao ni panda kaham tang ni, jati ni bo panda kaham tang ni hing no raisa ching ou. Bo se brao rang khatungmo bai khe, abo khabaimo, khatungmo bai khe se brao sasaoh ni bo panda chouh khe se brao politics samung tang ye thanng ou. Are mi chung uaingsouhma le kma, ang sathaohmo le kautma le phai di. Chung Bible ni kauthai se hahthu na. Abo khe se ang politics samung tangnai de, tang ye de pho no srai khe si mai nai. Are mi khakchang ha nrao bchinai asa khe ou Isor ni kautma chung salaimo, gothimo bai chámo dei yo chung no bchimai nai khe samung phrangmai nai Kchusoyang Isor srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.